teemad. Nii, mitmes ostamis? Mingi 200 või? Klikki läbi see, kirjutama, jah. Ja näim, aga siin ei ole mänginud. Me oleme seda mänginud. Aga siin ei ole ostu kohta. Aga kus on Eli on? Oh, osta, jah. Osta 200. Ongi 200 ja see. Jah. Ma panen selle ilusam. Ostame mingi kallima äkki. Meil on 13 minutit saate lõpuni. Umbes. Ostame mingi viia sotise polli pärast, vaata mis juhtub. Ja vaata mis saab. Tai. Aga ostame siis juba 900 ja lõpetame mängu ära. Mis lõpetame? Siis alles... Ei, no selles suhtes. 600 on võimalik. 600 on võimalik. Osta. Oota, tõstame panust, tõstame panust. Nii, ma lihtsalt pakun välja, kui meil on praegu aega 48 minutit, meil on vaja erinevad loosi veel teha. Meil on praegu 9 sotti. Teeme käsi kullas või perse mullas, ostame 9 sotti see boonusmängu. Kas ma peaks nüüd vastu vaidema hakkama? Vaidla. Mis chat ütleb? Ta või, 9 sotti läheb. Aga saame hulluks ära või? Nüüd ta pikaldas, ei nüüd ta bokse kõtma. Tai, teeme ära. 9 sotti, ta või, 9 sajane, ostame. Oota, ma nüüd... Rahvas ütleb jaale. Rahvas ütleb jaa. Rahvas ütleb oh. Pane seda muisa ka veel kõvemaks, see nägen. Oh, päris tunne on päris heale. Et siis vajutan osta või? Osta! Osta! Hans Boomer ütleb ka tõiged mehed, no jah, mis seal ikka siis. No, tšau! Tavai, tšau! Tavai, sõidam! Tule raha kohe! Nüüd ei tule! Paneme valmis, kotti. Tavai. Ah, see oli see või? Siis ta võtta neid ka. Mina ütlen minu pea kohal. Ütle. Nii, Laur. Mine edasi siia, siia pole. See või? See üleval. No näiteks. No näiteks. Ma ise võtan selle siit. See. See või? Läheb päris kriipiks juba. Seda pead ka natuke liigutama vaata. See on siin makkut, ma proovin natukene sehkida. Oh, jääme pinged, pinge on olemas. Tšau kirsimõtt. Lase mul liigutada natukene, aga... No, krediit on meil 11 praegult. Süda käib! Nii, kelle kord valid on? Mina või? Ei, Laud! Pane see, jah! Ei! Jess! Mina pean nüüd valima selle, mis ütleb, et kõik või? Palju meil on juba neid spinne? Ma ei tea. 3, 4, 5, 6, 7 spinni või? Teeme niimoodi, et kelle vajutusel see tuleb, et kõik see on loll. Siia, siia, minu peaga on. Yes! Laur! See võib juhtu, et saad loll. See, ülemises reas see. See? See, jah. Võta välja! Ta on 9 pinnile! 79, me saime 9, aitäh, Janar. Nii, läheb vä? No läheb. No, mis see nüüd enam? Tosta spinne on jäänud 8. Vailde, vailde, vailde! 100 euri! 100 euri spinn! Vailde! Nüüd või? Vailde, anna! Natuke oleks rohkem vaja. Vailde, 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 vailde! Vailde! Midagi juurde. Viis keerutust jään. Anna vailde! Vailde! Vailde juurde. Kolm keerutus. Kolm keerutus. Valus, valus. Ai. Ikaldus. Veel ei ole ikaldus. Palju jäänud on? Üks. Anna vailde. Vailde! Nüüd on mängu vaja. Aga nüüd on kõik või? Ma ei tea. Taraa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 a
kuni boonus nüüd. Ei ole pusta, kus me pusta oleme? Suhkur, võit, palju õnne. Kas sa nagu sarkastiliselt teadud, et palju õnne?